kortermaja, korteriühistu renoveerimise otsus on minu hinnangul üks keerukamaid otsuseid üldse ühistu mõttes. Mis tähendab, et tuleb korteriomanikele selgitada kõiki asjaolusid, millal renoveeritakse, milliste materjalide renoveeritakse, milline on see tulemus ja täpselt samamoodi, kui palju see kõik maksma läheb. See tõttu ma julgen väita, et see võiks olla lausa osadel ühistujuhtidele elutööks ja eeldab ka väga pikka perioodi. Tavapärane on, et sellise otsuseni jõutakse umbes 2-aastaste läbirääkimiste tulemusena, aga on ka juhtumeid, kus tegelikult otsustatakse 6-7 aastat. Ja õiguslikus mõttes tuleb silmas pidada korteriomand ja korteriühistu seadust, kus on siis fikseeritud konkreetselt renoveerimisega seonduv õiguslik termin, mida nimetatakse kaasomandi esemaja kohastamiseks. Ja siin on oluline silmas pidada, et sellise otsuse poolt peab olema minimaalselt üle poole korteriomanikest tingimusel, et neile kuulub ka enamus kaasomandi mõttelistest osadest. Ja rahvakeeli nimetatakse seda siis ka kvalifitseeritud häälte enamuseks.